kita pe. Beritana si enggo seh ku kam kerina, jenari berkatna. Kata Dibata si enggo nerangi geluhta perpulungen kerina. Enda ndai bulu hawarna ke, buluna meledang mejile. Nina nini bulang ndube, jenari GBKP. Doni enda tuhu enggo mengket ban dosa, la itadingkenna. Isuruhna anakna rendahi kita, ban keleng atena. Berat kal nge tuhu si nanamina, ilu mamur bas toto em si mpegegesa. Inget nina adi kam ku gereja, perkuah ate Tuhan si mpersadaken kita. Bulu hawar si kelengi min ia teman, ilu si mambur ula min lupaken. Ibere Tuhan man banta kemalemen ate, bulu hawar nari nge berkat kerina ku GBKP. Inget nina adi kam ku gereja, perkuah ate Tuhan si mpersadaken kita. Bulu hawar si kelengi min ia teman, ilu si mambur ula min lupaken. Ibere Tuhan man banta kemalemen ate, bulu hawar nari nge berkat kerina ku GBKP. Bulu hawar si kelengi min ia teman, ilu si mambur ula min lupaken. Ibere Tuhan man banta kemalemen ate, bulu hawar nari nge berkat kerina ku GBKP. Bulu hawar si kelengi min ia teman, ilu si mambur ula min lupaken. Ibere Tuhan man banta kemalemen ate, bulu hawar nari nge berkat kerina ku GBKP. Bulu hawar nari nge berkat kerina ku GBKP. Oh, GBKP. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktin enda. Aminna pe la banci kita ras pulung i bas gereja enda. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu, kam si ndalanisa kelang tanggal 19 Juli 2020 seh tanggal 25 Juli 2020. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah gerejanta. Momo tanggal 19 Juli 2020, kerna kertas momo runggunta la icetak, tapi i-share ku grup Pertua Diaken Runggun KSD Tuntungen, guna isehken ku kerina ngawan ni perpulungen, ras pe tambahenna i-upload ku Facebook resmi Runggun GBKP KSD Tuntungen. Kebaktin Minggu tetap ilakoken i jabunta masing-masing alu cara ngikuti stensil si ibagiken runggun man banta kerina secara online melalui YouTube GBKP KSD Tuntungen. Kebaktin KAKR banci siikuti i bas akun resmi YouTube Piara GBKP ntah pe secara mandiri man anak-anakta. Kebaktin PJJ ilakoken i bas jabunta masing-masing. PA Permata ilakoken secara online melalui YouTube Permata Karmenia. Kerna laporan kebaktin Minggu, kebaktin KAKR, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, gelah ibereken ku pertua diaken sektorta masing-masing, guna iendesken ku BPMR si enggo nimai setiap wari Kamis berngi jam 8 WIB. I bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatanta, rajin cuci tan, jaga jarak, ras tetap kita make masker adi kita ndarat rumah nari. Mari dage kita bengket ku kata penaruh. Kata penaruh, turang ras senina i bas kekelengenta Tuhan Yesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Mari kita rende i bas kitab ende-endenta. Wari-warinta Tuhan. si njeamsa. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man bandu sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Tersurat i bas Kitab Injil Johanes bindu 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Ertetapna me ukurna, neken sura-surana, di ernalem la kap lupa, ermulia Tuhanta. Useken la min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Yesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndaihken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu radu ras kita rende. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e, sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli bas Kristus. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata pekena-kena gerejana? Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, lenga kugegehi makeken pemereNdu, guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalan gerejaNdu erkiteken kurangna kepentaranku. O Tuhan, elemi min aku. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu radu ras rende. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Berita pengalemi dosa. Malem kel ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana, nina Tuhan. Amin bage gia aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Meriah ukurta erkiteken dosandu enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, ogenta si pemena tersurat i bas ogenta Padan si Ndekah, Kitab Masmur, bindu 119, ayat 57 seh 64. Mari sioge Kata Dibata i bas ogenta Masmur, bindu 119, ayat 57 seh 64, bagenda Kata Dibata. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu sue ras si enggo ipedankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak si jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku. Kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu e me temanku. Kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap. E maka ajarilah aku undang-undangNdu. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. I bas kita ngaloken Kata Dibata i bas renungenta, mari ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, meriah ukur kami, wari enda pe iatankenNdu kami mengketi kegeluhen kami. IatankenNdu kami ersembah man baNdu, erbahan kebaktin Minggu i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tek kami maka pasu-pasuNdu tetap simpar man kami, mereken tuah pasu-pasu man kami maka malem ate kami, janah tedeh ate kami rusur katawari pe nandangi KataNdu. Seh paksana kami ngaloken Kata Dibata si jadi palas perenungen kami. Enggo sikap kami kerina megiken KataNdu, Kesah Si Badia si ringan i tengah kami, si petangkas KataNdu man kami erkelangken kemahenNdu, gelah tambah-tambah gegeh pertendin kami, reh ngasupna kami ndalanken Kata Dibata. Reh kami ngadap man baNdu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda, tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, Kitab 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh 8, bagenda katana. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasa ras penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin ka kam i bas kinibadianta. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi amin gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu, Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh jenda pengogenta. Temata i bas minggu enda nina man banta, nggeluh ras erbuah. Selamat wari Minggu man banta kerina ngawan ni perpulungen i ja pe kita erkebaktin Minggu i bas paksa enda. Minggu enda, Minggu Ordinari si igelari kita mperingeti Minggu GBKP njayo. Njayo pe-79 tahunken. Adi enggo 79 tahun tentu enggo saitun e. Adi bas GBKP 60 tahun pe enggo igelari saitun. Adi 79, adi ulihi ka anak tubuh ningen 0 seh 19 tahun, enggo ka menjelang dewasa. Jadi nca saitun ndai, saitun ndai pe enggo ka sekali nari usia dewasa. Kai dalanna si peringeti enda? GBKP sudah berdiri cukup lama. GBKP enggo ka njayo, bali ras kalak erjabu, bage. Enggo njayo, lit nge kalak erjabu langsung njayo. Lit nge kalak erjabu la Kamis njayo, rumah orang tuana tading. Tapi bas rumah orang tua pe tading banci ngangka igelari njayo. Sebab njayo enda labo erkiteken enda rumah orang tua, lawes kita ku je, enggo njayo, la sekedar pindah-pindah tempat. Njayo bukan persoalan pindah. Njayo bukan persoalan keluar dari satu tempat, dari A ke B. Njayo ertina mandiri, dewasa, ngasup ia ngaturken kegeluhenna. E njayo. Jadi GBKP njayo ertina janari kin GBKP enda njayo. Dinai kita lenga njayo sebab zendingta ngarak-ngarak kita, misionarista mendukung kita mungkin secara daya, dana, ras erbage-bage si deban. Tapi 79 tahun kita enggo njayo. Oratna mina di 79 tahun kal njayo, biasana 5 tahun pe kalak njayo enggo me tertukurna kudinna. Maka pang njayo pe da kam enggo me lit persiapen perbekalenna. Bage ka me GBKP. Iarapken kenca GBKP enda 79 tahun, tahun enda njayo, tentu enggo ngasup ia ngaturkenca la saja dana. Tentu dana i je mumon si mbelina si cakap kita. Tapi la daya, la dana ngenca daya. Adi nina temata jenda, nggeluh ras erbuah. Berarti njayo e la terjeng lawes, tapi lit buahna. Em khotbahta sekalenda. Uga ia erbuah e. Uga ia nggeluh e. Uga kin nggeluh la erbuah. Meli nge nggeluh la erbuah. Janah erbuah pe lit kang la meramis, lit kang la ntebu. Tapi jenda aminna pe kata temata nggeluh erbuah, erbuah meramis dingen ntebu, labo erbuah macem, macik labo bage. Perpulungen ni Tuhan, mari sinen teksta i bas si pemena, i bas ogenta ndai, tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, nina Kitab Pemasmur. Enda luar biasa, Kitab Pemasmur ngatakenca i bas ogenta 119 ayat 57, 119 benaken ayat 57, kai nina jenda? Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. Jadi, i jenda ituriken kerna uga kalak si igelari tutus. Jadi tutus itu ada bukti, ada praktek, lang tutus teku ningen la idah kalak e buktina, ma mberat kal mine. Adi jenda, "O Tuhan, Kam ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangku," e nina penulis kitab enda. Nggeluh berarti hidup di dalam, inside, bukan beside. Jadi usur kita rende mekin, hanya dekat kasih-Mu Bapa. Aku ingin hidup dekat Tuhan, labo salah e. Tapi dina arah kata enda, nggeluh ningen e labo ndeher, bas. Jadi Tuhan itu bukan di dekat, tapi di dalamku. Nina kin Paulus, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku." Em nggeluh, sebab adi la Tuhan ras kita, la kita nggeluh. I bas turi-turin Dibata nepa manusia kai kin nina, ibuatna abu taneh. E maka isempulkenna kesah Dibata ku bas. Berarti kita hidup karena ada Roh Allah di dalam. Nggeluh kita gundari sebagai anak-anak Dibata, ntah meluat tah lang perbahanenta, ntah bujur tah lang. Adi la bas Kesah Dibata e, lanai kita nggeluh. E maka, cuba min penanam-nanam, uga me kita pang bas Dibata tapi si meluat si bahan. Bas Dibata tapi pang kita merancang kejahatan. Bas Dibata pang erbual. Bas Dibata tapi pang erban si la mehuli. Bagaimana itu? Bukankah kontroversi? Nggeluh ka nge. E pe nggeluh, tapi la erbuah ndai. Nggeluh ningen e sejalan siapa yang ada di dalam dengan apa yang menjadi buahnya. Nina jenda, "Alu meseksek mindo aku man bandu, cidahken bangku perkuah atendu sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku dingen erpadan aku matuhi aturenndu." Orang yang hidup di dalam Tuhan senantiasa mengevaluasi diri. Lalap atena tedeh Tuhan, tedeh atena megi kata Dibata, janah lalap ukurina enggo me pas perdalanenku e. Ula kebalikenna bagi kita gundari. Labo nggeluh kita i bas Tuhan. Tuhan e nge mesikel ras kita. Kita mbiar aku lanai mesikel kita ndeher ras Tuhan e. Janah labo siukuri kai perbahanenta, asal lit persoalan sidarami ise si salah. Asal lit masalah sidarami ise si mansalanken. Ise manca bage, bapa si anu ah ndai manca bage, anak nande si anu ah ndai manca anakku e gutul. Langa sange teman anakku e ras kelompok sada enda, langa sange kami tading bas kuta sada enda, langa gutul anakku e. Selalu mengevaluasi orang, tidak mengevaluasi diri. Coba dirindu sekali evaluasi. Ras kalak si nggeluh biasana bage, pekenana bana, bagi kita nuan-nuan, enca si suan, enca si pupuk, si siram, piga-piga wari kemudian si perdiateken, kai nge enda si salah? Oh, melus batangna, lalah ndehersa pupukna, lalah mbesa, lalah kurangsa. Mengevaluasi, ma labo ka lit sinuan-sinuanta, uga maka la galang-galang, uga maka macik pucukna, uga maka mbue kutu-kutuna, ma labo mungkin siataken, gara-gara juma bapa si anu ah lit kutuna bas jambuna, pindah ku jambuku. Aneh kap bage. E la kalak nggeluh. Kalak nggeluh mau mengoreksi. Jadi ia mbue rukur, kalak si mbue rukur mengoreksi akan selalu memperbaiki diri. Kalak si nggeluh bas Tuhan. Enca ukurkenna, enca pekenana bana. Enda lang enca ukurkenna stres ia. Salah bage. E maka sinen teksta kai nina ndai jenda. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahndu. Itogeng kalak jahat siding bangku, tapi la kulupa nandangi undang-undangndu. Mungkin lit kalak erbahan jahat atena banta, tapi perban nggeluh kita bas Tuhan, leben tombang Tuhan. Orang sudah membuat jerat, tapi ketika kita hidup bersama Tuhan, jerat itu tidak bisa membuat Anda jatuh. Coba syukurkan. Banci kin ndia adi ban kalak rencana si la mehuli man banta, la kita guling. Adi enggo rencanaken kalak, me guling nari kita, Pendeta. Merahuken enda lang, banci ban kalak siding nina. Tapi ban tedeh teku lalap undang-undangndu Tuhan, siding kalak e la seh kai, em benteng. Em kalak si nggeluh i bas Tuhan, adi lanai bo aku bas aku, nina nde Paulus. Berarti ketika ada orang yang menyerang, ada orang yang merencanakan tidak jahat, lanai kam perlu si nyelamatken bandu, ada yang lain yang akan menolong. Siapa? Tuhan yang ada di dalam kita. Lit si ngajari, kesah, ada hikmat dari dalam. E kap si mon-mon kita lupa. Uga kita beluh bage ban, uga ban kalak si rancang ka, ban kalak bage si balas ka, ban kalak bage si balas ka. Padahal tedeh ateta undang-undang Dibata, i je ngajari Dibata kita. Ola pediat kita si arah lebe, tapi pindo Dibata arah lebeta. Kenapa? Karena Allah ada di dalam kita. Em ertina nggeluh. Adi lanai Dibata ras kita, lanai kita nggeluh. Enggo adi bas kita denga Dibata, berarti nggeluh. Tidak ada dunia yang bisa melawan Allah. Karena Allah ada di dalam kita. Bage me nina bas ogenta si pemena, "Kerina kalak si nembah man bandu temanku, kerina si ngikutken undang-undangndu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ate, ajari aku." Jadi dia berkata, "Temanku bukan musuhku. Tapi setiap orang yang mencintai undang-undang Tuhan adalah temanku." Usur lit kalak bage ngerana. Kai nge ndia salahku maka nembeh atena nganan aku? La lit kuban si salah, kuban lalap si mehuli. Kuusahaken la ncedai ukur kalak, kuusahaken la ncampuri kalak, kuusahaken erdalan bagi aturen saja. Kuusahaken bas gereja enda pe nampati teman, mediate man kalak. Tapi engkai segat tena aku, kai nge si salah man bangku? Adi payolah bagi si kataken kita, la lit si rancang si jahat, la si gas-gasi kalak, la lit si ban si meluat, labo kam si salah, kalak ah nge salah, ranakenna kam si la mehuli, engkai kap ndu latih. Anda tidak dalam zona yang salah. Orang yang berinteraksi atau memikirkan yang jahat itulah yang salah. Kita mon-mon lang. Lit kalak ngukurken si la mehuli banta. Kai nge ndia salahku? Labo lit salahndu, yang lepak. Kai kin rancangna si la mehuli adina labo kita jahat? E maka ula usursa menyalahkan diri. Hiduplah dalam Tuhan. Dage roh gen si pemena ndai enggo sidah maka uga kin nggeluh e. Nggeluh berarti tedeh ate undang-undang Tuhan, kita nggeluh ras Tuhan, la kita mbiar kai pe, sebab temanta me kalak si tedeh ka atena undang-undang. Labo kalak si ratena mbeh man banta. La pedah kam erbahan tindaken-tindaken, uga gelah kalak ratengenna, uga kalak sor, nina kin kekuan-kuan. Kita tidak mungkin menyenangkan hati semua orang. Uga pe kita mehuli lit kalak la sor. Kalak jahat pe lit kang pendukungna. Tapi pastikan ketika kita hidup di dalam Tuhan, si ngena ate Tuhan la ban. E maka temanta pe kari kalak si erkeleng ate man Tuhan, kalak si nggeluh bas undang-undang Tuhan. Em nggeluh. E maka nina temata, nggeluh dingen erbuah, dage gua maka banci erbuah. Gelah ula asal nggeluh, mbue nge enda sinuan-sinuan nggeluh, la erbuah, erbuah meramis ras ntebu. Ogenta bas kitab 2 Petrus enda ngatakenca, kita enggo idilo Dibata gelah ndatken bagin i bas kemulianNa ras kiniulinNa. Bayangken min, idilo Tuhan e kita gelah dat bagin. Adi enggom kita dilona, kai kin maka togan? Em, kalak si rate tedeh ndai dapat panggilan. Lit nggak jelma ngelamar pekerjaan tidak dipanggil? Kita dipanggil nogan. Jadi kalak si erbuah adalah orang yang dipanggil, tapi ketika dipanggil ada tahap-tahap yang tidak bisa lupa. Emang lit tangga-tanggana, di sinen ogenta seh kal sikapna sederhana memahamisa kai nina jenda. Arah padan si meherga, si mbelin, si iberekenNa man banta e, ngasup min kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging. Orang yang mau berbuah di dalam hidup, dalam rohani, harus meninggalkan keinginan daging, kerincuhen daging. Sura-sura doni, kai kin sura-sura doni e muge? Lanai kin banci kita jadi kalak bayak. Lanai banci kita mengharapkan sesuatu di sebuah pekerjaan, jabatan yang tinggi, lit ka usahata si deban, bage kin maksudna? Lang. Kerincuhen daging e me kerina sura-sura si banci ncedai dirita, jenari ncedai kalak. Ntah pe gelah sidat sura-surata, ceda pe kalak labo dalih, e kerincuhen daging. Si la ngena ate Dibata, si ilarang i bas pustaka. Kerincuhen daging e, si ncedai doni, nina. E maka kai nina jenda, erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu kinitekenndu kai si mehuli. Irakut, diikat. E maka upayaken ikat mekeskes, ula pulah-pulah, artina ula mon-mon bujur, mon-mon lang, gereja bujur, mulih gereja meluat, bas halaman gereja denga pe enggo rubati. Mon-mon bas gereja enda pe enggo cikura, amin nina pendeta pemasu-masun, jem mis menaken percikuraken bas bangku gereja. Adi enggo rakutndu mulai si bujur keinginan daging, adi mulai rumah nari lit sura-sura ku gereja, enggo ka pagi kita banci ku gereja enda. Aku pagi ertoto, ersembah, enggo tedeh ateku la ku gereja. Enggo tedeh ateku beribadah ras temanku, seh gereja, buka ka aplikasi handphone, online ka ia bas. La kam, enggom de ikatna rumah, seh bas gereja, longgarkenna talina. Ia entisik-entisik lo dalih, lo erdosa. Bage ka usur. Atek ngenen kitab ende-enden, atek ngenen kata Dibata, kepeken nonton video. Tawa-tawa cengel-cengel ia arah duru ah. Cakapi kalak pe nembeh atena engkai. Sebab ngenen datang ia sanga kebaktin. La kam ilonggarken kang. Adi enggo rakutndu keinginan daging, kai kin sura-sura daging, katawari pe teta mbaca situasi, katawari pe teta ngenen berita. La enggo nduari sanga la kebaktin, labo kita ngenen berita, piga enggo kena corona, piga si mate, piga si selamat, piga ODP, piga OTG, labo sinen. Tapi sama kebaktin e, miduk kal kita ngenen berita, aneh kabe. Entisik ngenca kebaktin, tapi la terkuasaita dirita, tidak menguasai keinginan daging. Kundul kita ras jelma nterem bas kade ah, la kal terkuasaita dirita, la ikut cikura, padahal ndai rumah nari enggo saat teduh, enggo ertoto. Kundul sekali-kali minem, mboras, cerita-cerita, sejamna mulih. Paktana seh bas kede, labo ka kita megi kalak cikura, kita kang menaken percikuraken e. Kita kang menaken perubaten e, la kam si onggari kang keinginan daging. Nina, adi nggeluh bas Tuhan, iket kerina, rakut kerina keinginan daging, kenca enggo irakut erkai kita. Usahaken kai si mehuli. Tapi adi enggo dung usahaken si mehuli enggo dung, lang, kai nina jenda, rakut ku perbahanen si mehuli, e pemeteh kerna Dibata. Ketika kita sudah mengikat semua keinginan daging, e maka irakut ia ku pemeteh kerna Dibata, dengar-dengaran akan firman Tuhan. Orang yang baik selalu mencari kekuatan. Labo maka, "Ya, aku labo gutul, e maka la ku gereja pe lo dalih. Si ku gereja pe gutul nge, aku la pe ku gereja labo gutul." Tidak bisa. Bage kita lanai erbahan si la mehuli, bagem kita lebih mendekatkan diri kepada Tuhan, rajin beribadah. Ertutusna ateta eribadah, ertutusna ateta ertoto, em irakut nina. Ence bias kin megi-megi kata Dibata saja, nina jenda. Lang, enca enggo begindu kerna kata Dibata, lit pemetehndu. Arus ka rekatkenndu pemetehndu e kerna penguasaan diri. Ngasup kam kuasai dirindu, kuasai bagi si ndai nggak mulih mi. Kuasai dirindu, kendaliken, lit jamna kita merawa, tapi adi merawa kita labo lit gunana, la padah. Bagi njaruki lau lawit kam kari e. Bagi mereh lau lalu nina lagu kalak Karo. Bagi ndarami jarum i tengah jerami nina. Kuasai dirindu. Adi labo lit gunana kal i je ersumekah, la padah kita ersumekah, ngerana maksudku. Adi labo lit jamna je kita pidato, la padah kita pidato ceramah. Adi je kap ndo jamna je. Jadi menguasai diri, diam bukan berarti tidak marah, diam bukan berarti tidak berani, tapi adi la bas jamna lo padah ngeranai. E nguasai diri. Adi enggo jamna mulih, ia la padah tik nari gia ning kalak, kam Mamre tah kam Moria. Adi enggo jamna mulih, kuasai dirindu, kendalikan dirindu. Merhat kita nukur sesuatu, tapi adi labo ndai e targetta, ras labo ndai seh anggarenta ku je, inget, la lit sen ningen, tapi guna si la perlu ngasup kita lalap ngelitken si la lit e, ipala-palai, ipres jah, ipres je, gelah lit. E la kap ngasup nguasai diri. Ia lit ndai je gua ban, meter tukur. Tidak, orang yang bisa menguasai diri, labo maka adina kam puasa, kalak e la banci minem. Kita kalak Kristen la kam usur puasa. Nembeh ateta lit kalak man minem lebe ate, la kuasaina dirina. La kap hormatindu kami sangana puasa jam doa ninta. Enggo kam nge puasa engkai maka kalak e harus ini? Kuasai dirindu, puasa pe kalak kam bisa menenangkan diri. Enggo adina la lit tantangenna pe kam, kai si man kuasan? Kuasai dirindu, lit tawaran untuk berbuat curang tapi lang. Kuasai dirindu Mamre, lit ndehara kalak je. Deher-deherina, cakap-cakapina, Moria, lit kam Mamre kalak, cakap-cakapina, teman sekolah, reunion sekolah, Permata, suruh-suruh teman e, dalan ku jah, dalan ku je. Kuasai dirindu, sangana corona gundari, pastikan. Ku jah ku je, ku jah ku je kita, adi labo lit penting, labo hal-hal yang mendesak, labo ban pekerjaan, kendalikan dirindu, kuasai dirindu. Labo lit kalak merawa, menguasai diri bukan soal ada yang memarahi atau tidak, tapi kemampuan membaca situasi, penting atau tidak, berguna atau tidak, itulah penguasaan diri. Si terakhir kal puncakna, ngena ate Dibata tah lang. Em penguasaan diri. Jadi, bukan karena yang tegor. E maka adi enggo kuasaindu dirindu, harus ka i je irakutkenndu ku ate megenggeng. Megenggeng ini bukan mekeng. Megenggeng adalah tahan banting. Megenggeng adalah orang-orang yang tidak gampang menyerah. Nggih. Megenggeng ertina la pe bagi ukurna, la pe jungut-jungut, la putus asa. Lo ngadi bagi ukurta ngenca ice ge ngasup je nggeluh. La bagi ukurna, la ia depresi, la bagi ukurna, la ia di zona aman bage kira-kira. Berani berhadapan dengan resiko. Megenggeng ertina, walaupun ada tantangan, dia mampu melihat peluang. Kita bereken peluang man banta pe pulah si ban. Kalak megenggeng e, i tengah tantangan e dia masih bisa melihat di situ ada peluang solusi. Jadi lit lap semangat hidupna, itu megenggeng enda lang. Asal enggo lit masalahna, atek naring ia si bahayana bas doni enda. Padahal adinen ku kiri ku kanan, empat kali di atas te lit jelma lenga mate. Dia bisa berjuang. Kenapa? Ya memang karena harus berjuang. Itu kenapa bisa kuat? Karena dia bersama Allah. Dia sudah hidup bersama Allah. Dia pasti bisa megenggeng. Adi enggo megenggeng enggo bias, lenga. Harus tutus erdibata. Lit nge kalak e nandai Dibata, la tutus, sanga sori ia tutus, sanga lang-lang. Nandangi kerja anakna reh ia, sanga lang-lang. Adi kade-kadena kencang man dahin diakonia, pugun ia je sada guni perjat. Adi la kencang si are ia, ia lo tutus pandita nina, e maka pandita nca ku je ras BPMR, ras seksi diakonia, ras pengurus perpulungen jabu-jabu, si la tutus e. Mun la pe tutus ada kade-kadena, dem ia je. La kam situhuna e, la tutus erdibata. Kalak si tutus erdibata, bijaksana ia kerina i bas pelayanenna. Asa si sempatna ia, dahina, adi la ia sempat erkata. Enda lang, markata, la teh kalak kai. Enca la erkata ngidoi ka, bage pe mbue kang kita perpulungen enda. Enggo ka la ngata ngidoi. Ia sekali kalak la reh ku rumahna ngerana ia, ia 10 kali la kalak dahina la tercakapken. E maka nina je, aminna enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken ku je ate keleng. Bagaimana kita bisa tutus? Ternyata tutus itu harus dibarengi dengan ate keleng, bali ras man anak-anak. Adi keleng ateta da kam, lit pe kelemahenna, la ateta mbokbok. Bagi lit anak-anak, enggo pe salah, "Dale nakku, orang tua da kam enggo mesitu." "Iya, adi aku bage anakku, enggo keri kesabarenku," ninta, sinen anak kalak gutul. Tapi orang tua nangkai lalap la keri kesabarenna. Keleng atena, aminna pe keleng ate orang tua disalahgunakan anak, disalahgunakan pasangannya, suami atau istri. Tapi keleng ate mengalahkan segalanya. E maka rumah tangga e runtuh labo perban kai. Perban ate keleng e enggo mulai pudar. Langa di ekonomi denga, lenga bo rusak. Adina selingkuh lenga ate rusak. Enggo bene keleng ateku, la lit perselingkuhen, mbue ekonomi, banci pudar rumah tangga. E maka pastiken Moria Mamre keleng atendu, me tetap denga ijagandu. Pastikenlah anak-anak me keleng denga atendu orang tuandu, gelah ula kai pe dahindu nuntuti, mbandingken, ma keleng atendu orang tuandu. Di keleng atendu orang tuandu, la pentingen waktundu di luar dari di dalam rumah. Banyak kegiatan luar, tapi adi keleng atendu orang tuandu, ingat juga waktu pulang. Adi keleng ateta, kita memikirkan orang lain. Labo suruh maka eteh. Labo turiken kalak maka siangka kai sura-surana. Kalak rate keleng leben ukurkenna kai si mehuli man kalak. Adi kataken kalak nge lebe maka sibereken, e lo ate keleng. Kalau peduli, tanpa dia minta, kita sudah bisa melihat dan merasa. Man bandu Mamre, pala nge kataken Moria ula kam laun mulih, Pak, nina maka tehndu lampas mulih. Man bandu Moria, pala nge kataken Mamre rapi bersih, mediate maka sieteh mediate melemuk ngerana. Man bandu Permata, perlu nge ikataken orang tua maka kam mulih, ntah ndigan kam sor je kam mulih. Tapi adi keperlunkenca la dung ban orang tua, dampas-dampaskenndu bandu, bandu statusndu bas media sosial. Adi keleng ateta, berlomba memberi yang terbaik kepada orang yang kita sayang. Jangan ngomong tentang kata kasih sayang sebelum Anda merancang kebaikan kepada orang yang Anda sayangi. La padah timai kai banna bandu, ban kai ia perlu, e tandana keleng atendu. E maka penutup renungenta nina jenda, adi enggo keleng atendu sapih-sapih kam, kelengi kerina manusia. Ternyata kita harus mencintai manusia secara global. Adi keleng atendu, enda konsepta pada masa pandemi corona. Adi keleng atendu kerina manusia, jaga manusia alu make masker lah gia. Menjaga kebersihan untuk tidak dalam kerumunan. Jadi ketika kita katakan, "Aku cinta bangsaku, cinta gereja, cinta Indonesia," tapi ikut kang kita pedemdemken la bas kepentingenna, situhuna keleng atendu tah lang, tah ikut kita membantu penyebaran virus e. Adi litlah oratna je dahinta, litlah perluna, alu njaga protokol kesehatan, jeng kita kerina. Tapi benarkah kita mengasihi? E maka ula siataken, "Keleng ateku sada kusumbang, keleng ateku sada kusumbang." Dengan menjaga diri tidak menjadi penular, Anda sudah mencintai seluruh bangsa Indonesia situhuna. Keleng ateku orang tuaku ningen, la padah belasken, dahiken saja. Keleng ateku GBKP enda ningen, la padah belasken, dahiken saja, gua carandu ngkelengi GBKP enda. I jenda si ban Sontar, belang-belang GBKP enda kena coreng. I jah pe kalak mbanca Sontar, seh kang ia ku GBKP KSD enda kena coreng. Jadi, keleng ate irakut untuk semua orang. E maka ula kepentingenta ce syukurken, sempat kita harus iakap sempat kalak kerina. Merhat kita harus iakap kalak merhat kerina. Lenga tentu si kam merhat e kalak merhat, si kam sempat e kalak sempat. Lenga tentu sempat kam sempat kalak. Lenga tentu sor kam sor kalak. E maka sipikirken, sor e mehuli tah lang, sempat e mehuli tah lang. Itulah berpikir secara global. Ndigan kari adi jenca sipikirken, labo kita banci maju. Karena orang yang maju adalah orang yang berpikir secara global, bukan secara sempit dan untuk kepentingan pribadi. Lit nge kita mun siataken, "Guna si nterem," ninta. Labo kalak la pentar. Guna si nterem pe nindu gejap kalak nge guna kepentingenndu. Ula kari si mampatken situasi guna kepentingenta, siataken untuk kepentingan bersama. Orang sudah pintar sekarang, sudah jeli. Enggo jeli. E maka nina pustaka i jenda, "Enda me kerina biak-biak si perlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, erbanca maka pemetehndu kerna Tuhan Yesus Kristus nggeluh janah erbuah." Jadi dimulai dari pengenalan akan Kristus, rindu firman Tuhan, mengendalikan diri, selalu mencari Tuhan, bisa menguasai keadaan, bisa mengasihi diri sendiri, mengasihi keluarga, dan mengasihi sesama, em ikataken erbuah. Jadi orang yang ke gereja belum tentu erbuah. Nggeluh ia selaku kalak Kristen, ku gereja ia, ertoto ia, tapi erbuah ningen e praktekna keleng atena kerina manusia, keleng atena pertibi enda, keleng atena keluargana, keleng atena orang tuana permata. Orang tua keleng atendu anakndu, adi keleng atendu anakndu, ukurken, jaga kesehatenndu, jaga ekonomindu, tutus ate erdahin, pikirken kesehatenndu, sebab sehat kam orang tua, tentu anakndu ndekah orang tua. Sakit kam orang tua, la jagandu dirindu, minem-minem, mabuk-mabuk, erjudi tah kai deba dahinta darata, tandana la jagandu erga diri anakndu, la jagandu ndekah anakndu erbapa. Sipangani pangan-pangan tabeh, la lit remna, la lit kontrolna, penakit turah, melo atendu ndekah anakndu e orang tua sehat. E maka adi keleng ateku keluargaku ningen, dimulai dari diri sendiri, karena begitu kita mengasihi diri sendiri, sebenarnya kita akan mengasihi banyak orang di sekitar kita. Alu bage, njayo nina jenda GBKP. La senca perlu njayo, mindset, cara tarukur enda pe perlu njayo. Perlu pola pikir ini mandiri dewasa tanpa diperintah-perintah. Perlu cara pelayananta dewasa tanpa aturan-aturan yang selalu ditekankan. Tapi la pe tekanken perban enggo beluh kita ngoge, enggo sidahiken dahinta em njayo. Sieteh ngaturkenca gereja enda alu mehuli. Sieteh ugama ka pas ku gereja enda, labo ndarami ugama ka lepak. Sada kai kelemahenna, sada kai kelemahenna, e la njayo. Kalak njayo adalah merancang sesuatu yang baik, dan nina ndai ogen pemena selalu mengevaluasi pekerjaannya, kai ka nge enda si salah. Ras kita ngevaluasisa, ras kita pekenasa, ras ka kita merancangsa, ras kita ndalankenca, erguna man kalak. E me GBKP njayo. Selamat hidup dan berbuah di dalam Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo sehkenNdu man kami, inget kami maka kata enda nuriangi kami selaku ngawan ni perpulungen si enggo njayo 79 tahun dekahna. Arus maka kami ersaksi, lanai bo kami iPI-ken, tapi kami er-PI. Ku jabu kami, ku sekelewet kami, ku japa pe kami tading, i bas ingan pendahin kami. Ersaksi kami maka kami nggeluh bagi kata Tuhan, maka kata Dibata tetap ringan bas diri kami, karakter kami, cara berpikir ras tindakan kami, jenari lit buahna ulihna ernana man kalak, gelah ieteh kalak maka kalak si enggo njayo bas erkiniteken terakap man nterem jelma. Bujur i bas kataNdu Bapa, sampati kami ndalankenca. I bas gelar Yesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung kita nehken persembahen, mari ras kita rende man Tuhan. Mari ras kita ertoto guna persembahen ras pertoton syafaatta, ertoto kita. Bapa bujur, ikataken kami, bas wari enda pe enggo ka kami ngaloken katandu, enggo kami ersembah man bandu arah kebaktin Minggu tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tambah-tambah keriahen kami, Tuhan, i bas kebaktin enda, sebab igejap kami banci tetap lalap kami ersembah man bandu i bas kerina kecibal kegeluhen kami. Tetaplah kami ertedeh ate nandangi katandu, gelah tetap ka kami banci megegeh megenggeng dingen ngasup kami nuduhken keriahen ukur kami selaku anak-anak Dibata man pertibi enda, gelah idah kalak gua keriahen kemalemen ate nggeluh i bas Tuhan, jenari turah ukurna guna nuhit ras reh nembah ndahi Kam. Pasu-pasu kerina perpulungenndu i bas runggun kami, Majelis Runggun KSD Tungtungen enda, ras kerina anak-anakndu i belang-belang pertibi enda. Gelah i bas wari enda pe Kesah Si Badia mbere pergegeh kengasupen man bana. Igejapna maka Tuhan tetap si ngkawal ia. Aminna pe i bas paksa enda mungkin lit kearun ate, lit perbeben, lit keguluten. Subuk bas ekonomi, bas kesehatan ras kerina si la banci ituriken kami sada persada. Tapi tek kami maka Tuhan tetap ncikep tan kami nteguh. Pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari nampati kami megegeh dingen megenggeng. Janah Kata Dibata wari enda mpersingeti kami maka kalak si nggeluh i bas Tuhan tetap ngasup ndalani kegeluhen enda alu meriah ukur. Pasu-pasu kerina perpulungenndu Tuhan i bas runggun enda, si mperingeti wari ketubuhen bage pe wari ulang tahun perjabun. Sangap ia malem atena itambahken Tuhan wari-wari kegeluhenna, janah mehergalah iakapna wari-wari si iberekenndu e. Tole ertedeh ate kami, Tuhan, i bas kebaktin-kebaktin kami. Bujur ning kami maka piga-piga wilayah enggo banci erban kebaktin Minggu. Tapi tole tedeh ate kami maka i bas kerina wilayah, khususna bas kuta kami enda, segelah banci Tuhan iberekenndu waktu si tepat, gelah banci kami erkebaktin Minggu. Sebab tedeh ate kami maka banci ka kami bersekutu radu ras i bas gereja enda. Tapi la ate kami, julu kami kuasa Tuhan, sebab sura-sura Tuhan mehuli bas paksana. Saber kami, maka tengah jabu kami pe tetap kami kerina beribadah. I bas ndalani sada minggu si reh enda pe endesken kami geluh kami man bandu, Tuhan si ngkawali kami. Ertoto kami man anak-anak si nguda, si mulai bas usia PAUD, KKR, sekolah dasar, seh ku bas perguruan tinggi, si enggo ka menaken pendidiken i bas semester baru. Mejuah-juah ia i bas erlajar, bahanlah maka malem atena Tuhan ersemangat ia i bas mengikuti pendidiken, aminna pe nterem denga kami ngikuti pendidiken i bas rumah kami nari sekalak-sekalak. Tapi enda pe jadi sada pengalaman si meherga, gelah i bas paksana banci ia reh ku sekolah, tuhu-tuhu ipakekenna waktu erlajar enda alu mehuli. Bekerja sama kami, orang tua ras narasumber kami, pendidik kami, guru kami, gelah radu ras kami ngepkep ras mendampingi anak-anak. Sebab enda me tugas tanggung jawab kami selaku orang tua. Bage Bapa si ni Surga, pasu-pasu tetap pemerintah kami, bangsa kami, Republik Indonesia, ras kerina si paksana tetap memperjuangkan ras ngaturken negara kami guna keamanan kesehatan kami i bas masa pandemi enda. Bage Bapa, iujungi kami pertoton syafaat enda, iendesken kami ku bas tanNdu i bas gelar Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken ende-enden pujin. Kuikutken Kam, o Tuhan, rangkap si perkelenge, sabap Kam si mere dalan, dalan terkelin kepe. Iakapken Juru Selamat, iakapken Perpulungen ni Tuhan, mari dage siujungi kebaktinta, alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Dahikenlah Kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam meringring i bas kula ni Kristus. Guna pegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.